Složili se sa svim onim što ste rekla za Anđelu. I posle toga niko nije došao da zameri to Anđeli. Ja sam mi samo sklonio. Okej. Ja sad mogu da nabrojim sve ko je bio tu i govorio da je ona u pravu. Ja sam mi samo sklonio i rekao sam da se smiri, ne zanima me šta je to. Ti si rekao ogrebala me, ali eto, dvoređenica te spava. Samo sam mi sklonio i to je to. Pa ništa Milane, mi smo ustali ujutru i onda kao pobiću sad nam tamo pijemo kako kupaju se. I međutim, ustali smo malo kasnije, veliki šef nas je malo pustio duže da spavamo. Popila sam kafu, ušla je Čaprička, ušao je mensor, opro zube, ja držim kod sebe. Ko se javlja to? Šta se javljaš, mensore? Slušao da opereš zube. I ja uzela da se tuširam i krećem tamo i zvono. I ja se vraćam ovde, sedam i ništa, pismo je stiglo i ja kažem, malo je rekao idem da odnesem u sobu da ne držim to kod sebe. I računam kad se završi sastanak da ću otići, razumeš, da se okupam, da se spremam. I ja ulazim u kupacu, znači odmah posle toga uzimam ono s kreveta, ulazim tamo, nikog nije bilo, stoje nečije stvari tu. I ja počinjem da se skidam u tuš kabini, ona ulazi, histerično, ja sam ovo ostavila pre 2 sata, prvo. Kako ti možeš uđeš u sve sastanke i da ostavljaš stvari da uzimaš red? Druga stvar, kako se ovde borimo za šporet, za kupatilo, za krevete, za prodavnicu, tako se isto borimo i za to. Mene niko nije pitao za red, kaže ona. Što se nisi izborila? Rekao, ja uvek mogu da čekam i uvek mogu da pustim svakog. Ona je imala jako loš pristup prema meni. Histerično i to odbrusavanje. Rekla si da ona od starta ovde glumi da je iznad svih vas. Da, kao da je gospođa pala s Marsa, ovde ušla kupatilo. Tako je, tu je prošao i Mateja i rekao, pa recite joj. I meni se njem pristup nije svidao. Kari se umirivao i rekao da on to sve znali. Kako ne? Ne pitam, samo da završim, Milane. Meni se samo nije svidao njem pristup kako ona razgovara i sam taj način, ja sam bila gola da se ona sad tu gura sa mnom, dostavlja šampur, ja ću ovo ođe, ne zanima me. Da je ona mene lepo rekla, ja bi pustila njih 10. Ali to je stvar, znači moja dobrota ima granicu, u stvari principa. Ja principe imam i kodekse kad ja to hoću, kad smatram da treba. Čekajte, ljudi! I meni se njem pristup... Nije svidao, stvarno mi se nije svidao. Ja s njom imam i komunikaciju, pre toga i pričamo. Dok je bilo u vezi s Matom, ja nisam jednu reč ni s njom, ni sa njime progovorila. Stvarno nisam... Ne budi tako... Mi se nismo pomirile. Ja s njom nisam pre toga nikad svađala. Samo mi je bilo ružno taj njen sav pristup koji je ona imala, da se ja tu natežem. Razumeš? Ona je bukvalno isterala. Da. A ti ne možeš da... Kako je ona smela da uđe u sve sastanka, u sve... Kako je ona smela da uđe u sve sastanka 2 sata da zauzme kupatilo? Ko je to odobrio? Ko je njoj odobrio? Rekla je sama, ja sam ušla pre 2 sata. Rekla da je ona nju izgurala iz WC-a. Anđela, što si isterala iz kupatila? Evo, ako Mila, samo jesi ti završila da ja znam... Ne, mora da završi, vodimo dijalog. Dovezat ću se na tebe. Samo priči da te vidim i čujem. Okej. Milane, ja nju nisam... Ja sam ušla možda, ne znam, 2 sata. Uglavnom, prije sastanka ostavila sam tu stvari za kupanje. Prva je i ostala stvar... Kako ti možeš napustiti sastanak i ostaviti stvari? Ne, ja sam ušla na minut jer mi je sve bilo pripremljeno, samo sam prebacila u WC, samim tim sam ušla u toalet. A to ne znači da si zauzela red, ti nikom nisi rekla. Mi ujutru kažem, ja ću posle Janjuša. Ali to, ne znam do koga ste pitali, pa da se vi tako javljate. To je isto kao da ja kažem, ja sam u 10 za šporet, a ti dođeš i skomaš što prije mene. Nema veze, ti si u 10 i mi ćemo ovdje zauzimamo red. Okej, nije ni bitno. Ja samo da kažem, ja sam ušla u WC, te stvari nisam jedina. Mnogo ljudi to ovdje radi, nego eto meni se zamjera nije ni bitno kao i za jabuku i za šta god. Tako je, na mene se zalomilo i ne smetam. Mislim, nema veze. Ja sam ušla ostavila te stvari, ona je došla i ona već počela djevojka mislim, stavila svoje stvari preko mojih. Pa evo, mogu li ja da završim? Ja tebi nisam upadala, samo završi pa ti daj svoje neke argumente posle toga. Ona je već ušla, stavila svoje stvari preko mojih, gdje sam ja ušla i rekla, jesam bila, prodrala sam se, rekao, je, izvini, vidiš da su moje stvari tu, kako ti možda uđeš da se kupaš, ja pripremila apsolutno sve, složila svoj šampon doljema, sve. Mogu i te kako želim da radim šta hoću. Mene ne interesuje, mi smo se jutro dogovorili, napravili smo red kupanja, rekao, izvini, koji mene pitaju i ostale ljude kad ćemo mi da se kupamo. To što ste vi napravili svoj red, mene to ne zanima. Naš 60 ovdje živi. Kad bi mi svakog pojedinačno pitali kada će ko da se kupa, mi se nikad ne bi okupila jer bi se svi međusobno posvađali. Ni mene niko ne pita da li meni treba šporet kad ona kuva po cijele dane ili ovo ili ono. Mene niko ne pita, ja se nikad ne žalim. Kuvajte, pecite, neću što se miješam sa njima. Ima pravo da se okupam. Stavila sam svoje stvari i nisam jedina koja to radi, ali ja opet kažem, meni se zamjeraju, nije ni bitno, ne zanima me. Okej, što sam to kontradiktorna? Imaš ljudima koji ne sme da ima red, jer tu nije ne sme, nego ne može da ima red, jer... Pa kako može da ima? A ti si došla da zauzmeš taj red. Dobro, ali nisam napisala red, ona meni kaže ide mensur, idem ja, idem ova, ide ona, ja rekao stavar, pa šta pričaš ti? Pa svi pitaju za red, pitaj Janjuš, Bane, Čolak, Stefan, Karić, ali pitate vi koji tu sjedite, ko nas gore pita? Pa pitaš, razderu se, ko ide sada se kupa? Ma čao, pre, neću da razderušem, alo, o čemu mi pričamo? Pa nije to ni tvoje ni moje. Pa ajde onda da napišemo spisak, da ga okačimo na vrata. Ne, nego čekaš da završi taj zadnje. Pa to je jako nužno što to radiš. I kako ja posle da se ne iznerviram? Znači kako da se ne iznerviram? Sad ću ja sigurno možete vidjeti da neće nikog da. Kako da se ne iznerviram? Ja da nekog udari, pa ne bi u principi. Počela je glupa vratima, da histeriša. Ja ne znam što sam ja njoj odgovorila. Da me pitala vas deset. Ja mu dala ti nemam problem, boli me uvo da kupam, ižiću dole da se kupam. Ja sam stvarno mirno stajala, ništa nisam uradila. Čekajte! Sve i da me udarila, to je na njen obraz, na moj nije, počela je da lupa vratima, iznijeli se i to je to. Ja se nijedne sekunde se toga nisam svađala, samo sam ti rekla neku rečenicu koja je tebe provocirala. I to nije moja stvar. Stena si, tebe ne može povredi, ja sam topla, umiljata, sve s tobom, sa svima imam komunikaciju i mene takve stvari povređuju. Tebe ne može da povredi. Pa ne može, mene niko od vas ne može da povredi jer mi ovdje niko nije bitan. Ne bitaš udno posle 5 dana, a stvar je pristupa. Ne može da me povredi, prosto ne može. Ali nije tam pojeg, ona prije što je rekla. Onda ona nije za kolektiv, onda nije za kolektiv, nije za kolektiv. Pa nema veze, ni ja tebe ne poznajem, ne poznajem Magdalenu, ne poznajem nju, pa imam sa svima lep pristup. Svi da ti kažem, ja sam jedan dan uletela u WC, gde je uletela Stanija za mnom i pomukla me za lep, i rekla mi, gdje ćeš ti, alo? Stani, nije vješta što da nije. Idem na kupanje. A ne da je Stanija uradila u priznala. To ona isto moju uradila. Razumeš li me? Čemu pričaš? Znači, ona je samo njela bauka za nepriju rekla, gdje ćeš mi Milane stanje pristup? Ne, nisam, stala sam ispred nje u tu škabinu. Ako ima njega gledam, da sam mislim, ja ovdje da pričam, ništa ovo. Ne može da je ne. Ona kaže da je ona nju izgurala. Ma jao, sad ću mi glasiti da je klipa ga vidi. Eto, ako ona tako kaže, ti joj vjeruj, ja vjerujem da zašto je bilo i to je to. Pa ja sam rekla da sam stala ispred nje u tu škabinu, znači ona je tu stajala kod stolice, ja sam malo prešla, rekao izvini, ja sam svoje stvari označila da se kupa. Ali nisam te ni dohvatila, djevoj. Ja bilo pošto toga ti sedi kopio. Što je nema pravo da se prodene? Idem i djereću se da to god ja hoću, gdje je moja stvar? Nema ovdje rezervacije. I ti? Ona uletela u nema, šta je nema? Ona kaže da je stvari ostavila. Jesi ti ostavila stvari ili si bila u WC-u? Ne, ja sam ušla prije nje, skinula se, ona je stvari kako je misli ostavila tu. Uopšte nije problem oko WC-a i ti to oviš to znaš. Obukla sam se ženo gore da ne izlazim ispred vas. Uopšte nije problem oko mojeg kupa. Ja sam se obukla, Milan, izašla, ja sam prva ušla ako ćemo ko uđe prvi. Ona je ostavila stvari u toku emisije. Sandra, to je njena verzija priča. Ja sam svoju stvari rekla, ti za veru kuću izviraš ili u nijednu. Ja sam ušla prvo u WC-u, bila sam bez bođeg dela. Ne, ja ti... Pa ima žavere, kako šta sam vidim? Milane, ja ne bi pričala. Ja vjerujem Viki. Ona nju nije izgurala. Ja sam ušla skinula, Lajna, ja nužda. I naša čovječe, devojka gola, vi ulazite u WC, svalite se. Nije uopšte bila gola. Nije se bila. Ajde, je bila gola. Šeta gola kroz kuću, šta je to nešto ima? Pa što je ovo veze, to je moja stvar, ja ću da šeta kad ja hoću. Pa što sam da budu? Evo, ja ću da rećem da nećemo. Tišinja dole za drugari. Kad god budeš ušla u toalet, ja ću da ti lupam da otvaram vrata imam. Ajde, hrabro bilo, radi sve, to je tvoja stvar, i to se ne slažem, i to se ne slažem, ja sam ti to rekla, ali ja sam to prvi put čula od tebe. Evo, izvini, gdje je Stanija? Milane, stvar je pristup, ima ružno ponavljanje. Jesi ti nju počupala za kocu iz WC-a? Sandra. Moje veze sa ovim dečkom, sram te bilo, sram te bilo i samo si čečao se šta može da se bude. A ja ti obećao da ću da vam je nemoj se šaliti. Stanija počupala Čapričku za kostu iz WC-a, Milane, jesi znao za to? Pomukla je za kostu da izađe iz WC-a. Da, Čaprička meni to ispričala. Evo sad će vas ne. Stanija Čaprička, kao mala djeca što je. Angelu, Sandru. Posle makljale, ali ti si mene povukla za rep. Ja bi je lupila, ja kažem, zato što su to pristupi. Kako što se zezala? Što se zezala? Širao se za rep, cijenim dječina kukla. Da, a još nekog je povukla, ne mogu da sjetim za koga. A nije ni to uletala pristup. I ona je ulazla ovako. Kao dječiš ti na ulo, ja kažem idem da se kupam. Nemoš ti prevenemo, ja sam prva ušla. Ja ne znam da odbijem. A kad ti sa mnom tako arogantno pričaš ima da ti jebeš da misli stvar. I nić ona pusti mene ili ja nju, treće nema. To da tuče ona mene i da se muče. Ma ja je ne bi ništa lepo da se lepo obratila, devojko, ti to razumeš. Činjenica da je ona ostavila stvar, a ova je ušla da se kupla. Meni što da te smirim onaj dan, ja nisam sudila koji kraj. Mene boli uvo za vaše momke. Anđela, meni je mnogo lepše svojim djetom da se kupam i da mi trlja leđa nego što vam da se slačam. Krenula si tu žira, je došla ovako. Kada si krenula? O, divno si joj došla. Ja nisam ni rekla. Ima neko, ti joj prijavim se. Možda čak i da ko? Jel' mene pretlače mi razbiti ovo? Ne, ne, vidi. Vidi bajta. I ja druga! Ne interesuje me. Izgurat ću vas sve. Ja da bajt mogu da se bije uvek. Ti Miljana sjedi na stolu, zapali cigaru i gleda ih kako se kupaju. A kamera će mora da snima. Vama prolazili ste tada pored nje dok je plakala ovde. I svi ste govorili da je ona u pravu. Ne svi nego. Ti koji su prolazili. Imaš moje otplatke na raspolaganju, nemam problema. Nemaš ti potrebe meni da uzimaš ništa, ja sam s tim završila. Nemoj da si retardira na glavu. Brzam i s vama i sa njima. Sa mnom nema šta da se sprem. Što se primate, to je vaša slučasna. Ja se ne primam, ja sam prema tebi bila okej, nemaš razloga. Meni ne uzimaš ništa, vidi s kome uzimaš. Da se jebi s tim sločiš. Vežeći će kod mene, sam lepa. Tako je. Da si retardirana. Polako, polako. Ajde da čujemo i Dejan i Stefana. Tiše! Ne, da, sedio sam pred njega. Tiše, zadrugari! Znam ja šta ti radiš. Okej, zadrugari! Stefane, rekao si da ona u pravu. Da, rekao sam u trenutku kada je ona pričala da je ona tolerantna prema svim ovdje u kući, kako sprema sve, kako pušta svima preko reda, preko njenog reda naravno, propušta sve vamo tamo, a da nju nije mogla ona da propusti, da se istušira na brzaka ili ne znam nija šta. Da, šta ti je. Šta, nemam pojma nija. Ja sam rekao za to da je u pravu, da je trebala Anđela u tom trenutku da je pusti. Ne slažem se sa nekim ružnim rečima koje je uputila Anđeli. Nisi ništa ni pitala. Nipa, ne želi mi da pitam zato što se nikad nisi ponudila za pitanje. Mi smo prošle godine... Moraš ti sama da dođeš kod mene. Ne, ja kod tebe, ni kod bilo koga ovdje u kući nisam došla da pitala za bilo šta niti bi došla. Samo da znaš. Ne, kako za tebe, tako i za sve druge ljude, isus je onih s kojima se ja nikoga ništa ne tražim, ne pitam i to je to. Znači... Tako da Sandra najbolje zna kako da vam objasni kako se pravi red za kupanje, kao prošle godine kad se ovdje svi javljaju, ne znam ni ja, da se ne bi svađali. O tako je bilo pre sastanka, tako trebalo da ostale, ne ono tako... Da, ali ona ako je stavljala stvari... Ali nije ušla! Šta ima stvari puno... Pa evo, malo to je prva kači bubicu na... Nije ušla, nije ušla! Kačiš bubicu, Rič? Ako je iza njega stane od kada. Odmah, zakače. Ona mi prvi kaže, ja dođem, zavisno se ma kaže. Ok, ali nije ušla ona, ja sam ušla posle. Tako je, to je tvoje, ti si prva i kada si ušla. Ali se čuva kako ne sad rekao šta te briga, te da si dola noć. Ivane, stvar je jasno, ovdje je Viki u pravu i nemojte se zajebavati. Znači, ne znam da li znate pravilo. Objasni. Vane, samo sekund. Evo ovako. Sandra. Mićo, Sandra. Sandra. Ljudi, mogu samo sekund. Ja ne znam šta podirate u pola šest, niste mi jasni. Ovako, da vam kažem, ja sam ovdje 5 godina. Uvijek, pošto nas ima puno, ove sezone nas ima najviše. Ko dođe posle emisije, stavi bubicu i ovdje, osim ako nema dogovor pred toga, a nema očigledno. Prvi ko dođe i kaže, matora, ja sam iza tebe važi, pa se javi sljedećem pa ovo pa ono. A tako ja radim, matora, ja sad dođem, stavim ovdje bubicu, to je prvi koji me pita, on je sljedeći. Tu nema priče. Stvari, a ne ostaviš bubicu. Biram. Ma nije svi smo sredili. Ne, to ne parnjaka, razumeš. Posle emisije, kad se završi, to je to. Ja kažem da je Viki apsolutno pravo. Viki apsolutno pravo. Nije neka matora pravo. Znam, čujem. Došla je opupa, skinula se golova istjera. Ma čujem, Viki apsolutno pravo. Ja to pričam, upravo. Šta meni možda neko stavi nese? Ti se meni bezobraz obruši, naravno neću da te pustim. Znači, normalno ja bi te pustila. Kupla se sad vremena. I samo ti kažem, ja trčim posle emisije, da zauzem i Sandra mi kaže trčim, a posle emisije, boli me kurac što ti nisi potrčala. Ali nemoj na kvarnjaka kad traje emisija da mi staviš nese. Da, ja uđem prvo, ja kažem samo da je drugačije razgovarala, ja te pustim. Pritom, Rešićka, mi smo se nas 10 kupali dole posle lajva, nikad problem nije bio. Nikad problem. Dole. I ovdje isto. Mi smo se ovdje u takvoj emisiji, bude reklame. I onda kao sam prazno kupam, drugi, treći, a treći. Napraviš to niko. Bude prazno kupatilo jer je ovo otišla da ostavi peškir, ja nisam došla. Razumeš? Nema niko. Niko ne uđe. To je bilo prošle godine tako. Sa ovim ljudima ja ne znam kako da živim. Evo sad ti kažem ja ne znam kako da živim. Opasno. Šta je sada se... Znači, šta je sad? Stanija, šta pričate? Jel on realno da je kao za ozbiljnu situaciju, ono, ja sam nju ovako čupnula, mala gde si krenula iz fore, iz zezanja. Ma devojke su poludila da ne zna šta će samo od sebe. Da ne pomisli neko da sam uhvatila devojku za kosu, stvarno, kao gde si mala krenula. I celo fana ste, tiše! Ma sve ću vam omke i djebem, pošto vi niste. I treba. E, tako. Prvi je car, ovdje ide Mateja, pa ćemo redom. Ima korporativno slana tri devojke koje pokušavaju da brane jednu drugu. Meni je to apsolutno jasno, ali što mi od početka nije jasno što Anđela ima izuzetno drzak i otresen stav prema svakome. Viki je bila samo jedna u nizu devojaka što se dogodilo. Samo jedna u nizu devojaka. A sve tri će vremenom pokazati pravi stav. I Magdalena, i Sandra, i kako se zove Anđela, kakav u stvari stav imaju taj otresiti drzak. Izuzetno. Nemam šta više da kažem. Čaprike kod Magdalene male. Evo sad razmišljam. Evo Rešićka ja koliko samo. Kad je kriva naduvam je kurcem bre. Kriva si bre, neću te branim bre. Ne možeš ne razumem. To nije, ja sam pristrasna. Ali u situacijama, evo ovako. O svaku cenu braniti nekoga. A bravo, to ti pričam. Pristrasna sam u nekim drugim stvarima. Ali ovako kad je očigledno ovo suludo. U prijateljstvu uvek. Ja sam u prijateljstvu uvek za to. Sve što je rekla, Viki, svakak, I love you, I love you. Neću, nego kako mi se obratila, ružno se obratila, nećeš da uđeš pa da si zadnja. Da mi je lepo rekla, ma zemlji. Voli mene, uve, ja sam 9 ujutru kupom, nemam ja problem s tim. Ali taj pristup što imate, to tamo... Hvala vam za drugari! Evo stavljam kubicu!